Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc-muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi naaiv janx nyei hnoi, ndau wuov 8 hlaax 13, 2023. Ih hnoi aengx duqv maaih ziangh hoc daaih aengx ziux deix naaiv fangx jienv njiec naaiv bun taux mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih duqv mangc. Ndau wuov mbuo gan jiex mingh mangc gaax naaiv ih hnoi zanc-zoih fin-saeng ninh njaaux taux mbuo, njaaux taux mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv doic, dongh mbuo gox wuov baan yaac mingh nzengc aqv. Liuz zengc mbuo naaiv zong baan lunx baan hnangv, mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv doic. Haaix dauh mbuo yaac zuqc hnamv fih hnangv. Ninh njaaux taux hnangv nor mingh, mbuo oix zuqc haaix dauh mbuo yaac taaih fih ndongc. Mv dungx gorngv mbuo buatc mv dauh mbuo eix, mbuo yaac taaih ninh gauh camv. Mv dauh mbuo mv nangc eix, mbuo yaac zatv ninh njiec fai hnangv nor. Nor ninh mbuo njaaux taux mingh deix jauv hnangv nor, mienh muoz-doic mbuo gan jiex mingh mangc gaax. Oc, ih zanc mbuo gan jiex mingh mangc gaax dangh zanc-zoih fin-saeng njaaux taux mbuo Iu-Mienh mv deix jauv, mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax oc. Nyei gan jiex mingh mbuo. Wuov Yaagorpc Sou 2 zaang 1 taux 13 lorqc, maaih camv nyei liuz, yie oix gorngv siepv nyei, oix gan jienv gorngv. Liuz deix ziangh hoc maaih lengc jeiv nzung, maaih zingh ginx fai. Liuz nor yie nzunc baav yie doqc naaiv sou bun muangx hnangv baac lorqc, yie mv maaih qangx gorngv wuov yietc i buo wuov deix wuov, mv maaih ziangh hoc aqv. Yie doqc sou bun muangx gaax oc. Wuov mbuo muangx mv joux waac mv baac gaux aqv. Gorngv taux gorngv maiv horpc zuqc mangc zanc. Mbuo baamh mienh se maaih norm eix leiz. Mbuo taaih mv dauh nor, mbuo yaac mangc faix wuov dauh. Gorngv mangc zanc nyei leiz se gauh doqc jiex dongh wuov mangc faix wuov joux. Mangc zanc, mangc zaanh, mangc ga'naaiv, mangc leiz, ngunc gorx yie. Jaax mienh gorngv ngunc gorx, laengc gorx yie nor wuov. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor nyei. Mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo ei leiz nyei mienh, mbuo ei Ging-Sou mienh, mbuo mv horpc zuqc mangc haaix dauh zanc, haaix dauh jaaix, mbuo mv horpc zuqc taaih. Mbuo zuqc taaih fih hnangv, taaih fih ndongc cingx daaih. Yie butv gorx-baengc, mv benx. Se wuov, yie gorngv ndaangc gorngv ih hnoi yie oix gorngv nor, za'gengh nor, da'yietv nor se oix zuqc benx yietc guanh. Yiem 2 zaang 4 taux 7. Korc sorngx se oix zuqc taaih fih hnangv. Yiem 2 zaang 8 taux 9, taux oix zuqc oix longc leiz-latc nyei mienh, se yiem wuov Yaagorpc Sou 2 zaang 10 taux 12. Haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mienh, se yiem 2 zaang 13 yiemc. Mbuo mv maaih qangx gorngv, yie doqc bun muangx liuz, yie doqc gu'nguaaic hnangv, doqc dorng liuz tiuv aqv. Mbuo doqc gu'nguaaic wuov hoc dauh gorngv taux maiv horpc zuqc mangc zaanh, daanh, mangc daanh yaac dingv nyei, zaanh yaac dingv nyei. Liuz Yaagorpc Sou 2 zaang 1 mingh taux 13 nor maaih mv deix waac, mv baac mbuo doqc yie mbuo kang se gaux aqv. Gorngv taux, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo sienx kaux mbuo nyei njang-laangc nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Dangh mbuo daaih gorngv, da'nyeic, se gorngv maaih laanh mienh zuqv lui-houx fai zuqv lui-houx longx nyei, yaac dangh jienv buoz-ndoqv nzaeng bieqc daaih, bieqc meih mbuo gapv zunv doic nyei dorngx, aengx maaih dauh mienh jomc mienh zuqv jienv lui-houx huv nyei yaac bieqc daaih. Meih mbuo taaih zuqv lui-houx longx wuov laanh nyei, wuov laanh ziouc mbuox ninh, daaih naaiv longx nyei dorngx oc. Aengx maaih dauh jomc wuov laanh souv naaiv, maiv zeiz daaih zueiz yie nyei, yie zaux gauh hlen. Naaiv se mbuo baamh mienh. Yie gorngv taux mbuo, mbuo baamh mienh se liemh meih caux yie, caux mbuo yietc zungv lungh ndiev lungh zaux njiec. M'daaih maaih norm fiem-fingx, daaih maaih norm eix leiz, mv baac mbuo Yesu mienh, Yesu mienh maiv horpc zuqc maaih naaiv mangc wuov dauh aiv, mangc wuov dauh butv-zoih mienh gauh jaaix deix, mangc wuov dauh mienh jomc mienh, buatc mv zic zinh. Yie gorngv norm zingh ginx bun mbuo jiu-baang doic. Maaih nzunc nor, mbuo Yesu mienh, mv dauh mienh za'gengh doqc jiex mv yiemc sou bieqc ninh hnyouv mv bei, yie buatc ninh. Yie mbuo maaih camv laanh nyei bieqc ninh biauv mingh. Liuz aeqv, yie gorngv naaic yiem mbuo naaiv mbuo setc. Yie mbuo bieqc ninh biauv mingh aeqv, ninh mingh mbenc wuom, maaih dauh ga'naaiv-hngongx nor, maaih dauh ga'naaiv-hngongx mv zeiz mbuo mienh, maaih dauh ga'naaiv-hngongx ganh nyungc janx. Yaac caux jienv yie mbuo buatc yie mbuo nduqc-nduqc bieqc mingh nor, ninh yaac caux jienv yie mbuo bieqc mingh. Nor mv dauh fin-ziouv nor ninh mbenc wuom, ninh mbenc wuom, naaiv deic-bung wuom se mbuo mbenc wuom naaic mbuo zuqc, wuov zanc wuov mv zoux wuom-ndongh, mv zoux mbuo hopv wuom-gorngc naaiv. Oix zuqc mbenc wuom se zaangh jienv mbuo nyei jorqv gaeuv naaic, ninh dorh jienv wuom daaih. Nor ninh dorh daaih taux, ninh mbenc wuom daaih taux yie mbuo, liemh yie mbuo mv deix caux dauh ga'naaiv-hngongx nor, m'dauh ninh yaac mbenc jienv nyei. M'dauh ninh yaac mbenc nyei, taux ninh corc mv hnangv suv, ninh corc bun dauh ndaangc. Ninh corc bouh ninh nyei wuom mingh bun dauh ndaangc. Liuz yie hnamv taux mv yiemc sou, m'dauh mienh naaic gengh doqc jiex mv yiemc sou nyei fai ninh longc naaic gengh zingx nyei niaa. Mbuo Yesu mienh mv horpc zuqc mangc zaanc haaix dauh, mangc piex haaix dauh, aeqv, butv zoih wuov deix mbuo bun wuom hnangv. M'dauh naaic ga'naaiv-hngongx naaic mbuo mv zic duqv bun wuom nyei aqv. Mv baac m'dauh mienh zoux nyei oc. Yie gengh feix fuc nyei kuh gorngv mienh mv kuh gorngv mbuox, yie mv oix gorngv mbuox naaiv hnangv. Yietc zungv mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo, Yaakopv naaiv ninh gorngv mengh gau, mengh baeqc gau. Se gorngv maaih dauh zuqv ciouh zuqv dunc zaangh buoz-ndoqv nzaeng jaaix nyei bieqc daaih nor, mbuo heuc ninh daaih zueiz longx nyei dorngx. Yie longc mingh zoux leiz-baaix, mienh jiu-baang doic longc mbuo, meih horpc zuqc zueiz wuov. Meih horpc zuqc zueiz wuov, zueiz naaiv zueiz wuov. Yie laengz zingh nyei se weic zuqc mienh muoz heuc se wuov yie zueiz wuov gauh nqaengc, yie gorngv waac nor mienh gauh haiz. Hnangv nor nor longx nyei, yie yaac laengz nyei. Mv baac yie, mienh muoz mv horpc taaih yie gorngv meih zuqc zueiz naaiv zuqc zueiz wuov. Mienh muoz mv zeiz hnangv nor nyei. Se gorngv oix zuqc nor, yie mbuo ziouc zoux. Mv guanh mienh mv zeiz taaih dauh, mangc dauh aiv. Mienh jomc mienh nor, zueiz daaih souv jienv naaiv. Sou gorngv nor gorngv, daaih souv jienv naaiv. Mv fai souv jienv naaiv fai wuov, mv zeiz nor aeqv, daaih zueiz yie nyei zaux ga'hlen. Mv maaih don mv baac gorngv, mv maaih dorngx aqv, meih zueiz nyei zaux ga'hlen hnangv. Mbuo Yesu mienh, yie hnamv taux mv joux aac, Yesu mienh, mbuo benx jomc, mbuo yaac taaih fih hnangv. Guai hngongx mbuo yaac mangc mv cuotv, mbuo yaac taaih fih hnangv. Haaix dauh zuqv lui-houx nzueic mv nzueic, zuqv lui-houx maaih jaax-zinh nyei fai bieqc daaih. Maaih dauh mv zuqv lui-houx, mv maaih jaax-zinh nyei lui-houx bieqc daaih. Mbuo ziouc mauz zanc nor hoc mbuo ziouc benx mv guanh mienh mi'aqv. Mauz zanc mbuo ziouc gorngv, meih naaic ga'naaiv hngongx, yie mv bun wuom meih, yie ziouc mv bun meih duqv baengh leiz, naaic mv horpc nyei. Mbuo Yesu mienh, ih hnoi mbuo nduov neng sorng saam yie mv gorngv aqv. Yie gorngv mv deix hnangv. Bun mbuo jangx taux gorngv haaix dauh yaac mienh, haaix dauh yaac mienh, taaih dauh, mv taaih dauh zoux, mv duqv jangx taux camv oc. Jangx taux Yesu mienh, jangx taux longc leiz mienh, gorngv taux da'feix wuov ga'ndiev jomc, haaix dauh longc leiz fai hnamv mienh wuov, hnamv fih ndongc, taaih fih ndongc, duqv nyanc nyanc fih ndongc, mv ngorc ngorc fih hnangv fih ndongc. Aeqv, bun cing gorngv mbuo hnamv mienh. Hnamv mienh se mv zeiz da'dangh gorngv m'dauh lov naaic daix dungz daaih juangc jienv พ่อแม่ oc, wuov zanc juangc พ่อแม่ zanc mv juangc. Juangc jienv พ่อแม่ ninh daix dungz daaih buatc dapv bieqc buangv duqv yienx mi'aqv, yie mv guen yie. Mienh mv zoux mv baac mbuo ganh zoux. Mienh daix dapv duqv yienx mv baac yie zoux, haih zoux duqv, yie zuqc zoux daaih. Ih hnoi gorngv nyei jauv se bun mbuo hnamv taux mbuo mv duqv zoux i guanh. Hnangv nor zoux nor, mbuo zoux benx i guanh mienh mi'aqv mv zeiz? Mienh jomc mienh, hngongx mienh, mbuo taaih, mbuo ganh nyungc taaih. Mienh benx mienh, butv-zoih mienh, mbuo ganh nyungc taaih. Mbuo baamh mienh nor maaih norm fiem-fingx haic. Tov yie naaiv mingh lomh nzoih hoqc, lomh nzoih jangx, gorngv mbuo siou leiz mienh, mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, taaih fih hnangv, taaih fih ndongc. Se daaih gorngv eix leiz gorngv taux maiv horpc zuqc mangc zaanh. Mienh jomc mienh mbuo mangc zaanh, mbuo daanh ninh. Mienh benx mienh mbuo taaih. Tov laengz zingh oc. Yie gorngv mbuo naaiv hnangv. Tov dingh hnoi maaih qangx mbuo daux nqaang aengx gorngv mv deix muonc diqv dien, wuov, bun mbuo jangx taux ih hnoi hoqc nyei jauv se haaix dauh yaac, da'yietv se mbuo benx Tin-Hungh mienh, Yesu mienh. Da'nyeic se mbuo jangx taux taaih haaix dauh oix zuqc taaih fih ndongc. Da'faam se oix zuqc jangx taux gorngv mbuo siou zien leiz nyei mienh, mbuo sienx Yesu, mbuo mv haih mangc mv dauh hnangv wuov, wuov dauh hnangv wuov. Mbuo baamh mienh nor haih nyei lorqc, mv baac mbuo ei Tin-Hungh nyei leiz, ei Tin-Hungh nyei leiz mbuo mv haih mangc mv dauh hnangv wuov, mangc wuov dauh hnangv wuov. Laengz zingh. Tov mbuo yietc zungv daux gaux oc. Gaux liuz ziangx. Yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih se baengh fim, meih se wuov nduqc dauh Tin-Hungh, dongh wuov hiuv duqv nyungc-nyungc, yaac haih paaiv poux nyungc-nyungc longx nyei. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo haih mangc piex mv dauh, haih taaih mv dauh, haih zorqv mv dauh butv-zoih mienh nor, yie mbuo taaih ninh. Mv dauh jomc yie mbuo mv taaih, yie mbuo mv bun ninh duqv baengh leiz. Yie mbuo hnamv taux ih hnoi gorngv taux se yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo zuqc hoqc baengh leiz jauv, jomc benx yaac Tin-Hungh, ei Tin-Hungh mangc se maiv haaix dauh ganh nyungc, ei Tin-Hungh zeix daaih, dauh dauh se fih hnangv nyei, fih ndongc nyei. Ceng Tin-Hungh bun Ziouv duqv zipv daaih, yaac tov Ziouv longc mv deix waac orn yie mbuo yietc zungv nyei hnyouv, yietc zungv duqv baengh orn. Ceng daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie gorngv mbuo naaiv oc.